Nabonchauvin sunpha. Tunia Pathen thu a nakihoulimna ding u chu ngailutna thilpeh a kona tonsot hinna isei diu ahin na. Huhhingna kiti hi ngailut thilpeh ahi ti pa chu tuni thupi diu ahi. Hia dinga chu, huhhinga ke tonsot hin kemlou na, tonsot. Thupi hin jihdoh ta dinge, tonsot hin kemlou. Neina dinga ipi ibol diu ham, ipi ibol diu ham. Mark bung 10, Mark bung 10-na, chang 17 a pat in, chang 17 a pat in 22. Pathen lekhabu theng hin simdoh inge kate. Chuin lampi dunga che dinga apotdoh pettah in, mi khat ahung lhai jel in anga adilsun. Houhilpha, itileng tonsot hin kemlou kachan thei ding ham, tin adongin ahi. Chuin Jesun ajah a, ibola apha neiti ham? Pathen khat seh tailou koima apha umpoi. Thupeh cheng tolthat hih in, jonbol hih in, gucha hih in, jouthun mi heh hih in, duhan mi bol hih in, nanu napa jabol in ti chu nahe nai ati. Ahin amapan adonbut in ajah a, Houhil, hicheng chu kachapan laiya pat a kahin nitpeh ahitai ati. Chuin Jesun ama chu aven ahile angailun ajah a, khat nabat nalaiye, chen lang nanei chengse gajoh in lang vaicha genthei ho petan. Chutile vana gou nanei ding ahi. Chule hung kile kit in lang kanung hin juiyin ati. Pathen in athu phatthei boh hen lang. Tunia hi tonsot hin kemlou ineina diuva ipi ibol diu ham iti ahile, ibol ding u chu, huhhingna maimai hilou, hinna maimai lou, tonsot hin kemlou ahi ong. Mantih neilou hin kemlou tonsot huhhingna chu ahi. Huhhingna kiti hi itobang ham, iti mu diu ham ti ihetna ding uvin. John bung 3-na chang 16-na chun, 17. Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahi. Koi jongle ama tahsan chan chu mangthah louva tonsot hin kemlou anei theina dingin achapa chang khat chu apetan ahi. Ape ding ahi, ape maithei ahi, ti ahipon, apetan ahi. Pathen in athu phatthei boh tahen. Hia tunia hi tonsot hin kemlou hi kei eikipe ahitai. Na, nang jong tonsot hin kemlou nakipe ahitai. Amavang nasan le nang thu, nasan lou le nang thu akipe nahitai. Na, ken thil khat ka mobile hi, mi khat kapeh chu, laiya inaopa mobile namin ipi tai? Mangneo na. Mangneo. Mangneo. Nao Mangneo hi ka phone hi kapeh hita chu. Nale, kapeh chu akilah le ama thu, akilah lou le ama thu kapeh hita chu. Na. Hia chu tonsot hin kemlou inei theina diuvin i Pakai Jesu Christan achapa chang khat chu apetai. Pathen in adei penpen chu ipi ham itile thilpeh ahi. Thilpeh kiti Pathen angaisang pen hi chu. Pathen adei hi thilpeh chu. Ahile ipi ham thilpeh chu? Pathen in thilpeh adei jeh chun, angaisang penpen thilpeh ahi jeh chun, eiho, thil khat eipe tauve, hichu ipi ham? Achapa Jesu eipe uve, Pathen thangvah in um tahen. Thilpeh chu Jesu eipe u chu na. Hijeh chun tunia hi Pathen in nanga kona adei chu thilpeh ahi. Ipi ham thilpeh chu? Mika bung 6 chang 6. Ipi pentah thilpeh chu a Pakai angsunga kalutna, chuteng le kahinkhoa kachonset thoidamna dinga ipi kapeh ding hitam? Vadung sang 10 jeng, kelngoi chal jeng asang asang kipe le Pakai lunglhai ding hija. Vadung sang 10 jeng dimset thaotwi kipe le Pakai chu kipah ding ham? Ahipoi. Vo mihem, Pakai in thilpha chu navetsah ahitai. Ama ana kipeh a, ama angsunga kinemsah tah a lam ajot ding chu ahi. Na. Tunia Pakai in adei thilpeh hi sum ahipoi. Kelngoi jong ahipoi. Vadung 10000 jen dimset thaotwi jong ahipoi. Pathen adei chu nang nahi. Ale. Nang Pakai a dia nakipeh ding pa chu Pathen adei. Oh. Nang nakipeh ding chu adei. Ajeh chu nang nakipeh ding adei jeh a Pathen in achapa Jesu Christa chu nang napeh ahitai. Hiche pa chu ngailut ahi. Hia chu Pathen mi ngailutna, ngailut kiti hi themkhat gasei ute, ngailut. Ngailutna hi chi li na. Ngailutna hi Greek pao a chun chi li aum e. Oh. Khatna, eros, nina, ahilouleh storge ati. Athumna dinga philia. Philia. Alina chun agape. Greek pao a ngailutna chi li aum e. Oh. Greek pao a chun ngailutna chi li aum in, hiche chu akhatna chun eros. Eros akiti tengle, hiche eros hi ipi ngailutna ham itile, numei khat le pasal khat kingaichat tona ngailutna pa hi eros kiti. Gancha ho kingailutna tin jong akihe na. Hiche pa hi Pathen in nupa khat chu ilunghan kom tengle kikhen tate, kikhen a bai a bai lam hi chu. Na, ahivanga pasal khat le numei khat kingaichat tona ngailutna chun nupa chu iti kinah jongle akan khom. Nahethem u chu na. Hiche a chu hiche ngailutna pa hi ngailutna jamo hilou ahi. Ngailutna neo hilou ahi, ngailutna len ahi. Hiche Pathen thilthonpeh ngailutna loupi penpen chu ahi. Na. Hiche ngailutna jal hin vannoi leiset mihem apunsah ahi ti kasei nom ahi na. Hiche eros, pasal khat le numei khat kingaichat tona sex pa chu ahi. Hiche kingaichat tona hin numei khat le pasal khat chu agup khom ji ahi. Na. Ahinla, hiche Pathen in mi jouse chonchat veina dinga apeh ahipon. Pasal khat in numei khat angaichatna ding le, numei khat in pasal khat ngaichatna apeh pa chu, nu le pa hina pa apeh ahin. Hiche kalval a chu, hiche ngailutna imalou a gel a, kicheh machanga nei ho hi, mi jong akiti. Ngaithem u chu na, jon le kit kiti chu ahi. Hia chu kicheh mathei hilou ngailutna Pathen thilthonpeh chu ahi. Anina dinga, kiti hi, Greek a chun storge, storge. Hiche chu ipi ngailutna ham itile, nu le pan chate angailutna hi storge kiti ahi. Oh. Hiche nu le pan chate angailutna ti stor, ahilouleh storge. Hiche hin, keiman katahsa bangbanga, keima tahsa bangbanga kangailut kachate chu. Kadu, atui lai, al lai jouse, saphe lai lai kachate kapeh a ken agu kaneh chu ahi. Hethem u chu na. Hiche ngailutna pa chu, ngailutna chungnung penpen ngailutna ahi kit e. Abana philia. Philia iti tengle, sopi le sopi kingailutna kilaigui jop khat. Thisan khat na pengkhom, sopi le sopi kingailutna. Abana hung jamkhom a vannoi leiset a mihem jouse kingailutna hi. Ngailutna chu. Ngailutna bahjam lentah chu ahi nahi. Chutengle Henry Drummond kiti pa na lekha sutna chun, leiset chunga hin ngailutna umlou hile, leiset chunga mihem umlou ding. Numei khat le pasal khat kingailutna pa chun vannoi a mihem asemdoh a. Chutengle nupa pipu aban aban a um a vannoi leiset hi ngailutna ana kan ahi ti chu na. Ngailutna umlou hile leiset chunga mihem umlou ding ahi. Hing jong hing theilou ding ahi ti chu na. Hiche ngailutna pa hi Pathen thilthonpeh chu ahi. Abana agape, agape hi kasei nom ahi. Agape iti tengle, agape kiti chu ipi kiseina ham itile, unconditional love iti chu. Unconditional love. Unconditional ahi chu. Ajeh umlou ngailutna ahi. Pathen in eingailut nau hi unconditional ahi. Condition umlou, naphat jeh a nangailut hilou, nahoi jeh a nangailut hilou, na. Alung katoh vanga eingailut hilou, adou a kapan laitah jong eingailu pa chu Jesu mi ngailutna ahi chu, Pathen mi ngailutna na. Hichu unconditional ahi. Tun ken mi khat kangailut chu, kagenthei laitah mi khat in eikithopi jeh a chu kasumil theilou chu. Na, a condition um chu. Na le, nangin jong mi khat nangailut chu, nalunggim laitah, nathi ding khat a nahuhdoh jeh a chu, nangailut chu pa chu, condition um chu. Na, Ahile ka chate ka ngailut chu ipi a ka ngailut, ka thisan a peng condition khat um chu na. Pathen mi ngailutna vang chu unconditional abona, na chonset pet tah jong na ngailut. Adou mama na bol pet lai tah jong na ngailut na. Na chonphat pet na jong na ngailut. Hia chu Rom bung 5-na chang 10 a chu na. Adou a ipan lai tah uva Jesu Christa tichun Pathen toh kichamsah u ahitai. Pathen thangvah in um tahen. Hiche a tunia hi, nangman Pathen na dou pet tah jong chu, aman na ngailut ahi, ti chu ka seidoh nom ahi na. Hia chu na ngailu pa dinga tunia hi, Christa dinga, thulhuhna na sem ahile, na ngailu pa Jesu ana hi ti chu na. Na le. Hiche a chu tunia hi, tonsot hinkho lou neina dinga ipi bol diu ham? Ipi bol diu ham? Tile, Jesu Christa tahsan. Tahsanna. Jesu Christa tahsanna hi bol diu ahi. Hiche Jesu Christa chu iti tahsan diu ham tile, Bible i vet na hile, Pathen in hibanga vannoi angailutna hin, hia chu, vannoi miten amangthah louva tonsot hinkho lou aneina ding uvin, achapa changkhat chu apetan, apetan ahi, ape ta chu na. Chuteng le, chang 17, 18 vel le chun, hia chu vannoi them a, Jesu Christa, achapa Jesu chu vannoi themmo chansah dinga hilouva, ama vanga mite hon tonsot hinkho lou anei theina ding joh ahi na. Chuteng le atahsan chu them chang ding, atahsan lou themmo chang ding ahi, ipi jeh in. Pathen chapa changkhat seh mina atahsan lou jeh a chu themmo chang ding ahi. Ong. Hia tunia hi, ama hin brown sugar ane in meidil a um ding ahi ti hi, na thu kitan lou ding, na tahsan lou jeh a. Meidil na che ding ahi, na them bai. Na neh chu ibola na neh ham tile na tahsan lou jeh a na bol chu. Na le. Chonset jouse Pathen tahsan lou jeh a kibol hi bou chu. Abul chu tahsan lou ahi. Ong. Hia chu tuni hin Pathen in atahsan chan chu ati pa hi. Pathen chun achapa Jesu chu vannoi mite huhhingna dingin apetai ti hilou chu. Atahsan chan ati chu. Na them ba, boundary khat um chu na, tahsan. Na tahsan le bou huhhinga na um ding, na tahsan lou le huhhinga na um lou ding ahi. Ipi chu i tahsan diu ham? Ipi chu i tahsan diu ham? Na, i tahsan diu. I tahsan diu ham? Ipi chu i tahsan diu ham? Ipi tahsan ding ham ti pa chu. Point 10 kan sei ding ahi. Tunia hi phat ka man sao lou da o. Chomcha khat kan man ding ahin. Hoitah in naote hon nana gel diu. Hiche pa hi main ahi. Jesu Christa tahsan ding dan na het thei lou va ahile, Pathen koma kipeh lhah ding dan nahung boi ding ahi. O. Hia hi ken camp ka neina ho hi, abul langa jao lou. Ale langa hung jao ho hi, imacha ding kati lou. Ajeh chu Pathen thu aban bana systematic tah a kisei pa chu Pathen thu angai a. Hiche va kona chu, huhhingna umdol, pengthah umdol ipi ham. Hoi ipi chu ka tahsan dem? Hoilai tah chu ka themchan dem ti ahet lou le. Ama chun. Mi hung man man a chu. Ka pengthah tai ta hung mo kilhana le jing le ipi kibol hi het talou chu. Na le. Hichu hi kho chu. Hia tunia hi, huhhingna thu phatah a sei diu jeh in gunchu tah a na pang dingin. Ka sei sao lou ding jeh in nangho jong gunchu tah a na pang uvin lang. Ijemtia lal behseh nam le. Chip dan chip na mai ka kiphet uvin lang hung lut kit uvin na. Hichu hin tin. Ahithei chan in vang tua hi ajao lou mai. Mi ijat um a? O. Tunia jao lou ho chu avangse ahitai na. Avel a thu kisei talou ding. Isei ho hi kivel sei lou beh ding ahi. Na. Ajeh chu phat umlou ahitai. Hia chu, ajao thei ho na vangpha uve tin la taute na. Akhatna dinga chun, Jesu Christa hi, ipi chu i tahsan diu ham ti ahi na. I tahsan ding u chu number one. He is virgin born. Jesu Christa hi nungah theng tiu te. Nungah theng Mary sunga hung peng ahi. Ama hi Jesu Christa hi vannoi mite lhatdoh dinga ahung penna ding nu jong kha theng ahi. Ahung peng jong atheng ahi. Ne theng mo chu na. Ama hi nungah theng Mary sunga hung peng ahi. Hiche het theina ding uvin, themkhat in sei ta ding a o. Kondohna li um e o. Kondohna li um in, nikhat a chu ka sei hitam, ka he tapon, hin jih da tang kate. Khatna chun Adam chu leisan akitin, leivui a kondohna na. Abana gu a kondohna, abana thisan a kondohna, abana spirit lhagao na. Hiche chu hin, hia chu Jesu Christa hi nungah theng Mary sunga mihem thisan a kona kijil hilouva, Lhagao Theng a kona kijil a hung peng ahi ti hi number one i tahsan ngai chu. Hethem uva. Hijeh hin tahsanna poimo penpen ahi. Hia chu abana Jesu Christa hi 100% humanity. Mihing hina nei ahi. Ong. Jesu Christa chun mihing hina lhingset 100% anei jin. Agilkel thei je, Jesu agilkel in. Satan in alhem in. Song chu chang lha so se na ti chu na. Jesu Christa nang bang na imu thei je, kong lang, kong a na imu in. A imut pet tan hui le go, ahung kitho in. Seijui ten athi gam ding kahi tauve, Rabbi thou loi nati val a hung thodoh ahile. Thilha mihem koi jongle kathu angai ding ahi. Huipi kinong kathu ngai ding, thip hen ati thip ding. Ale, ajang a imu in. Chuteng le Jesun lunggim ma nei jin, ul thisan so le vin alunggim in a. Nangma nanei jouse, 100% humanity. Mihing khat in anei jouse, abon a Jesun jong anei ahi ong. Hichu chu Jesu Christa ipi bol a chuchu nei ham itile, numei sunga peng ahi jeh a nei ahi. Hethem u chu na. Chuchu nungah theng sunga peng ahi, ti pa chu. Abana 100% mama hi God ahi, Pathen. Pathen hina jakhat anei ahi. Ale, aman Pathen hina jong jakhat anei ahi. Ajeh chu aman thil jat jat vannoi a thil kidang 36 abol hi, mihing ten abol kha lou thil kidang ahi na. Chuteng le natna chi 23 adamsah jong mihing ten abol ngai lou ahi na. Chuteng le mithi sa thum akaithou va, auisa lhana kona Lazarus akaithou jong mihing abol ngai lou ahi na. Hia chu Jesu Christa hi Pathen hina lhingset neipa. Mihing hina lhingset neipa ahi ong. Hiche pa chu i tahsan ding u ahi. Anina dinga chun, Jesu Christa hi kei dingin athisan along e. His blood, my Jesus. Ka Pakai Jesu Christa thisan hi kei jeh a along ahi, ti i pom thei ngai chu. Vannoi mite a ding bou, kei a ding maimai lou pi chu ti ho hilou ding. Hethem uva. Kei dinga thi ahi ti phatah a na pom ngai chu. Hethem u chu na. Kei dinga thi ahi ti na pom teng le serious. Nale. Anina chu, kei jeh a, na, kei jeh tiu te na. Kei jeh a thi ahi ti hi na pom thei teng le na hung serious ding chu. O, jan hi a thi pa chu, kei huhdohna thi ahi ti chu na pom thei ngai chu. Nale. Ka Pakai Jesu Christa kei dinga thi ahi ti na pom thei teng le, athina chu na pohnat ding chu. Nale. Thusim khat ga sei ta ding kate. Africa gam a hin pasal gollhang melhoi tah khat hi ji nei ding aum tan. Ele, marriage abol ding ni hin, suit le tie nal tah in ahung kisem in, ajinu jong makeup jat jat abol in, amani chu kikhutsuina nei lhon ding, ji nei ding ahitai. Ele hitia kigotna nei, akigot jou chan ahile, houin ajot masang uvin, akeng a chun, mi khat hi, sepai pang ama chu thi ta. Ajinu in a um, building 20 vel chunga hi quarter a um ahi. Sepai quarter a na. Ele chea chu, naosen numei khat anei. Hiche naosen chu chung langa hi um, anu noi langa um ahi. Chea chun phutsan in chu ahung katan, chunga naosen chu huhdoh jou lou dinga anu noi a kaka phat in. Hilai a marriage bol dinga smart thena um gollhang pa chu, avon pumpum chun blanket lentah khat hi alan tui a deh kot in, hiche chu akisil in. Meikong lah chun alhai touvin, hiche chapang chu alhun in, hiche apon chu aman kisil talouvin naosen chu achun in, ahin lhaidoh pi tai. Ahin huhdoh ta chu. Hethem uva. Ale ahin huhdoh le, ama chu apum changin mei in akah in na. Amai jouse jong akah chon hita chu. Mei kah kiti melse chu la na le. Ele hichea chun marriage bol thei talouvin, hiti chun aum in, achom lama sei din ji anei tapoi. Hiche nungah nu chu ahung khanglen, ahung khanglen, ahung khanglen, hiche chapang nu chu ahung khanglen, ahung nungah tai. Ahung nungah jou nung hin nikhat hi, hiche laiya mei kah pa chu ivet le tehse bang jeng hita. Nale. Ahi ma jong, asen laiya galadoh thei kiti chu ama nungah ta chu ujang upa tho ding tina hita chu. Na. A upat bana chu amai jouse hi chon ahitai. Tehse bang jeng ahitai. Mei in akah jeh a chu na. Hiche chu kei jeh ahi ti, kakhel a Jesu Christa thisan kei din along e ti ihet theina diuva example kabol ahi. Ahile hichea chun, nikhat hi agavah ahile, hiche nungah nu chun, hichepa chu amu phat in, akidah behseh jeng in na. He nu, hiche tehsepu hi hin nunglutsah tahen kaloh suh. En jong kadu tapoi ti chu. Ma, en jong kadu tapoi, kaloh suh behseh. Adaldoh tai, achom lama sei dingin. Hichepa chu, ponin kaloh na suh behseh e, kakidah e tia adaldoh ta chu nungah nu chun na. Adaldoh jou nungin, ajingin ahung kit in ahile. Anu koma hin, He nu, ibola hichepa hi hung hung jeng ham, kamu dada toh, ibola hung hung jeng ham, kavet nom poi, ati. Ahile hiche laitah chun anu in ipi asei em, Boi, hichea tehsepu nati pa khu nahe nam? He nu, kahepoi. Ven Boi, napan eithisan jou nungin ama hi Holy Marriage, marriage abol ding kon ta smart ta. Ama najinu akichenpi ding nu, hoi da, hoi le khat hi service nei ahi. Ahivangin la, nang chung langa nakah kah na penpen a meikong lah a thi dinga na um phat in, ajinu jong chu kichenpi talouva, ama hin pon akisil a, pon kot chu akisil a, hiche asilpa chu nang nasilpeh a, aman nanga dinga hitobang thu a, tunia melsetna hi Boi, nang jeh ahi. Na, hiche phat in nungah nu chu akap in ahi. He nu, kabol khel val tai. Kei jeh a hichan geiya melsepa chu neikoupeh kit in, Pathen thangvah in umhen lang. Ahile hichea chun akoupeh kit tan, nungah nu kom chu ahung lhung tan ahile, nungah nu in ipi asei em? He u, nei ngaidam. Kakidah e, kati a. Namelsetna le namaichon ho chu kavet na hile, kaloh na suh e, kata kana nodoh, nei ngaidam. Namel hoimona jouse hi kei jal ahin, tunia ken nang kakichenpi ding ahi ti chu Pathen thangvah in um tahen. Hiche chu. Ngale. Tunia i Pakai Jesu Christa Isaiah bung 53 chang 2 i vet le, ama chu hamdon bangin ahung dondoh in, tolgo a momdoh bangin ahung momdoh e. Ahivangin ama chu eiho deichat thei ding le ivet nom thei diu melhoi le gonghoi jong apupoi. Chuteng le hesoh genthei dimset pa, mihemte vet ngam louva kikoi pa toh chun abang tan ahi. Chuteng le aman eiho chonsetna jouse abonchan ama chunga apui. Thing le gei in apodoh tai. Hia tunia kasei nom pen tah chu, Jesu Christa melsetna, Jesu Christa thuhna hi Pakai kei jeh ahi, nathisan lon hi kei jeh ahi ti hi nahetchen tahtah teng le, hiche nungah nu in tila ahetchen masanga akidah pa chu ahetchet phat in adei ta hi, Pathen thangvah in um tahen. Hia chu tunia nangin anung najui ngap lou pa, naneh nadon joh nagel khoh pa, Calvary Cross a na Pakai Jesu Christa gentheina pa chu kei ding ahi, kei jeh ahi ti napom thei lou pa chu ahi, akhoh chu na. Hiche chu itahsan ngai chu na. Hiche chu ipom thei angai in ahi. Athumna dinga chun, substitute my Jesus. Jesu Christa hi kei thakhel ahi. Kei thakhel a thi ahi. Jesu Christa thina hi kei khel ahi ti hi ipom thei ngai e. First Peter bung 2 chang 24 a chun, aman eiho chonsetna jouse ama tahsa chunga apon, thing le gei in apodoh tai. Hiche eiho chonset lama ithi uva, chonphatna lama ihinna diu ahi. Pathen thangvah in um tahen. Hijeh chun tunia hi Jesu Christa hi kei thakhel, nathi khel a thi, nathoh khel a thi, chuteng le nathoh khel a tho, namanthah na dinga tonsot meidil nachan sanga tah meidil chu Jesu nathoh ahi. Nahethem uva? Nathoh ding jouse athoh. Thakhel, substitute iti teng le, substitute meaning khat gasei inge kati na. Substitute meaning chu, hoi nang min chu ipi tai? Namin? Sasang. Sasang na. Kum ijat nai ta de Sang? 30 na. Sasang hi example khat gabol inge kati. Hilaiya Sasang hi substitute kasei got ahi na. Substitute iti teng le thakhel chu. Na, Sasang hi suhkhel khat nanei tai. Example kati chu. Numei kum lhinglou khat ana rape tai na. Hichea chun government in aman tan, human right hon athu atan dungjuiya kona case kitan dungjuiyin ama hi kum lhinglou khat a rape ahi jeh in, ni 7 joule khailet ding ahitai. Example na. Ahile ni sagi jou teng le sa sang khai lih ding ta chu. Hiche lai tah chu ahile ni li che ta, ni thum bou vat ta na. Hiche lai tah chun kei kache chu. Thutan ho koma chun ahipoi. Kanaopa sa sang chu khai lih tahih uvin. Ama khel a kei kakikhai lih ding ta, ama lha tauvin kati. Hethem uva. Substitute kiti chu chu. Ahile chua chun kei chu sa sang khel a kakikhai lih tah jeh chun. Ama tha khel a thi kahi tah jeh in. Kei kathi jou nung chun sa sang akhai lih thotho diu ve. No, kikhai lih talou ding nale. Sa sang chu mi jong ham, mi jong hi chu. Nale, ajong lou hilou chu, mi jong hi chu. Ahivanga, ajong lou ho toh thakhat hita. Ajeh chu achonsetna kingaidam ta. A case chu ken kapoh a, kathipi ta chu. Hethem uva. Hiche chu substitute. Tunia nachonset nen, nachonset nathipi thei ding. Itobang chonset hihen lang. Melse tah vannoiya asei ji asei jang jong umlou. Melse chonset nei jong chu. Jesu Christa in cross a, sapsetna cross a ajo ta. Pathen thangvah in um tahen. Hiche chu Jesu Christa, kei khel a thi ahi ti hi, napom thei a, natahsan mong mong ahile, iti nakipa da dem? Iti natha khel a thipa chu, achunga nakipa da dem na? Nakhel a thipa chunga nakipa thei lou le, angol nei chu. Nale, angol kit ta chu la. Ikhel a thi ngampa chunga kipah thei lou. Ihuhdoh pa chunga kipah thei lou chu. Angol kit chu la na. Melma khat khuna kaum jing laiya, melma kona ahung huhdoh pa chu iti kasuhmil thei dem na? Hiche jeh chu tuni hin, ka Pakai Jesu Christa, ipi chu tahsan diu ham ti topic hi o. Ama hi, nungah theng Mary sunga peng ahin, kei jeh a ama thisan long ahi, chuteng le ama hi, kei tha khel ahi, ti hi, natahsan ding ahi. Hiche chu natahsan teng le kei tha khel ahi ti natahsan teng le, Jesu Christa tahsanna pa chu, point 10 kasei ding ahin na. Hicheng sea chu 10 a kangah ding ahitai. Chomcha kasei ding ahi. Abana alina dinga chun, removal of my sin. Jesu Christan kachonset jouse hi atolmang tai. Kachonset, kachonset, kachonset jouse na asubei tai. Asubei tai ti tahsan ding ahi. Hiche laiya kimu um te Bible Isaiah bung 44na, chang 22 a chun, nasuhkhel chengse meilhang kitolmang bangin katolmang tai, kahenga hung kile kit tan, keiman nangma kalhandam tai, Pathen thangvah in um tahen. Hijeh a tunia hi, kachonset jouse hi asubei tai, tunin Jesu katahsan pettah chu mi chonpha kahi tai. Ajeh chu kachonset jouse aman removal abona asubei ta chu. Pathen thangvah in um tahen. Hiche jeh a chu tunia hi Evangelist Janglal michonse pa hi tunia michonpha soh ta chu. Ipi abola chonpha soh ham? Ipi abola lou, Jesu tahsan jeh a chonpha soh bou chu. Nale. Hiche jeh a tunia hi kachonse, Jesu Christan kachonsetna hi abonin ama hin asubei ahi. Michonse chu chonpha eisem ahi ti hi napom a natahsan ahile, tonsot hinkemlouna nei ding ahitai. Hethem u chu na. Abana, angana dinga, forget of my sin. Kachonset jouse asumil tai, asumil tai, asumil tai. Hebrai bung 10, chang 17. Hebrai bung 10, chang 17. Asuhkhel nau, achonset nau jong geldoh pi kit taponge, Pathen thangvah in um tahen. Mi nangin nachunga thil suhkhel khat hi, nangaidam jongle nasumil thei lou. Imu phat le na. Ka pa than ne nadam lai a. Atupa ne hen he alunga lungset chu kati. Ma he dam malai chu. Ele alunga lungset hi jang. Alungset pen pa chun achal khat ana gu chu kati. Ana kithai te. Na lai lunghang pesa, hiche achal gu gu hi katha tete le ta, champan kui a jan doh a. Ahol le le le. Atupa ana hi chu kho dan dan chu. Hiche phat na chu atupa hi phat na lona jiem talou, angaidam hita chu. Nahethem uva. Angaidam ta, angaidam vanga chu. Hita sei chu. Ne hen kamu popo le, tapsa kona kachampang kui kagel doh. Atupa chu angailut behseh jeh a achonsetna chu apohnat chu nahethem uva. Hiche tobanga chu tunia hi kasopite, Jesu Christan vang, Eingaidam pettah in. Kachonset jouse chu angaidam pettah in, ngaidam mele, forgive mele, forgive, forget. Pathen thangvah in tahen. Asumil del jing. Evangelist Janglal in Pathen amu masanga chonsetna jouse Pathen hetphah talou, Pathen thangvah in tahen. Kachonset lamdang ahetphah talou. Tua hi kachonphatna le ama dinga thil kabol maimai ahet ta. Pathen thangvah in tahen. Hichepa hi mi vangpha hi chu la e na le. Tunia jong hi naote ho. Sumil theilou ding chonsetna damsunga sumil theilou ding. Nalunga kilang lang jing. Na. Hiche chonsetna chu nagel lou teng, kei vang ngaidam chang ponge, vangam lut tah kahipoi tia nakingaito to ho jouse jong chu. Jesu Christa natahsan pet tah chu. Removal abol tai, abonin asubei tai. Abana asumil tai, forget. Pathen thangvah in tahen. Nachonset jouse asumil jeng. Nahetphah talou. Nangin Jesu nanei popo uva ahile nachonset jouse pan ahetphah talou ding na. Hiche jeh chun ivangpha uve. Tunia Jesu natahsan pet tah chu. Hichengse chu Pathen in nanga apeh ding chu na le. Abana, agupna dinga chun. Pakai Jesu Christa hi athina hi na. Keima dinga. Keima dinga hi. Midang jeh hilou. Vannoi mi jong hop lou ding. Kei a thi ahi. Ti hi napom thei ngai. Na le. Athoh maimai lou. Athina jong hi kei jeh ahi tin he. Jesu kei dinga thi le kei jong Jesu a dinga kathi ding. Pakai, nathohna jouse kathohpi ding. La semtun. Hijongle ningkum khat beh a. Eithohpi le alal kisei nam ati chu la na. Ningkum khat beh a ken jong Jesu Christa ding hahsat thu. Na, Pathen kathangvah khat kapa khu. Beh e khat ja du a du jeng chu. Jan khat a hi jel sagi jel get chang a che. Alupna kom khu, jabong kilih jeng chu. Ahivanga kapan asei chu ipi asei a. Jachem hin vangam akha e kati poi, akha poi jong kati poi. Ahijongle tuni in. Kei hi mun khat chacha jong Pakai a, kalsong jou kahi tapon. Thusei thei jong kahi pon, lasa thei jong kahi pon. Hijongle ka Pakai Jesu Christa kei dinga gentheina. Hahsatna tamtah thoh hi. Thohpina ding kanei poi. Kalung agim phat tengle, ja kachem ahile kalung among e ti chu. Kei a dinga best friend ahi ti chu na. Kalung among mama jing. Chuteng le, mun khat a kache a jongle, hahsatna kato teng le. Kaga chem a, kaga kingaito le kalung among jin, kei a dinga gol phapen ahi. Lungdon lungkham lhutna khat ahi na. Kalungdon teng jongle kabol, kanopsah teng jongle, kakipa nikho teng jongle, hiche kabol a nom kasai ti chu. Hiche jeh chun ka Pakai Jesu Christa dingin ken genthei thohna ding kanei tapoi. Ningkum khat beh a Jesu Christa ding genthei thoh inge tia. Ja chu angol chu Pathen thangvah in um tahen. Angol chu. Vangam kha e kha poi ta angol lou. Jesu Christa ding ken jong mun khat beh a thoh inge ti chu. Vo ngol chu kipei lou jong khum kisana kitat jong chu. Ngol lal dan nan chu. Akhoh dan mo akhoh na kikah lou. Dou jou jong hita lou. Ahivanga chu ahin ngol doh ahi. Kapa hin aduchat mama lai tah taona tuchan geiya kasumil thei lou chu. Pathen, hiche kaja duchatna hi lungset tah in neilah mangpeh. Nanga dingin thohna ding dang kanei tapoi he Pa. Hiche bou bou nanga dinga kathoh thei ahitah jeh in. Hiche kaduchatna hi lamang tale chun, nanga dinga kathohna um talou ding ahi. Neilah mangpeh hih nati chu Pathen thangvah in um hen lang. Aha jo ding dan dan chu, ajo lal lou ding chu. Lou. Pakai, tunin ka brown sugar duchatna hi neilah mangpeh hih in. Hiche nanga dinga kathohna hi, kathoh genthei lai tah, kaduchat laise ahi. Ka Pakai Jesu Christa dinga kabol ahi ti hi natahsan a, ka Pakai Jesu Christa dinga kabol ahi. He Pa, hiche genthei tah a namin jal a kathohna hi neilah mangpeh hih tin, iten tun le chun, nangol jou ding dan dan chu. Lou ha. Ka backslide e ti um talou ding ta. Min Pathen amu chet tah tah teng le na le. Pathen atahsan tah tah teng le. Jolal kiti um ngai lou ahi. Abana, asagina dinga kan chai vah ding ahitai. Asagina dinga reconciliation. Pathen in Jesu Christa cross a ahung thi hin, Eden a Pathen le mihem ana kina a, ana kikhen tasa, tonsot a chengkhom thei talou dinga um chu Pathen le mihem chamna asem tai. Otherwise, pan lai tah uva Jesu Christa thi chun Pathen toh ikichamsah tan. Tunia hi Pathen toh ikicham tah jeh uva chu goulo ding kahitai, kei hi cha hina nei kahitai. Cha nei la lut kit tan. Pathen toh kakicham tah jeh chu Pathen toh chengkhom thei ding kahi tai ti tahsan ngai chu. Hethem uva. Hiche tahsanna pa jong chu ilungmonna chu la na le. Kapengthah tai kati vang, kakitahsan tahtah ahi ti ho khu ahet lou, ahet chen lou. Na le. Tunia hicheng se nahet chen a jongle, Jesu Christa nahina pa hi dat ding ahi tai ti kasei nom. Najui lou le vang kahet lou, natahsan lou le kahet lou, natahsan le. Na. Hiche jeh a chu asagina hi chamna, reconciliation. Jesu Christa jal a Pathen toh kicham kahi tai. Hijeh chun Pathen toh kicham kahi tah jeh a chu, tunia hi ka Pakai Jesu Christa in kei hi chonpha eisem ahitan. Chuteng le Pathen toh kicham kahi tan. Michonse jouse chu Pathen toh kicham thei lou na. Kina, kina jeng ahin. Ahivangin la, ka Pakai Jesu Christa chu kei dinga athi tah chu. Pathen in avetna ahile, Isaac chu maicham a aum lai tah ahi. Isaac hinkho thusim hi loupi kasah. Apa Abraham in, apa kum 140 lang phatah. Kum 140 kiti chu ateh ding ta chu. 130 lang. Ama jong kum 30 phai ta chu. Hichen Moriah lhang a hin, apui peh in, He pa, ti chun thinglom jong, thinglom um tan, chemcha um tan, mei la um tan. Punggo thilto ding kelngoi hoi chu ham boi, Pathen hung kingaito nante ti chu na. Chuvai Abraham kap kap jeng ding chu. Ele che hin alhun phat na uvin, thinglom agol lhon in maicham chunga chun. Ele, thao jong achap lhon tan. Mei jong aum tai, punggo thilto um talou. Hiche phat chun Abraham in achapa chu kum 30 mi kiti chu gollhang thingsel ding ta chu. Alkalem in ahin som tan. Hiche punggo thilto ding chun achunga ahin lupsah tai. Nang hile chun ina ti de. Hiva chun kapan abol bol chu kanom in ati de. No, no. Eiho khat kihi de. Kapa jong hi. Na Pathen hou hou jong hi. Na Pathen hou toh nalim akibang e. Kei thana dinga Pathen hou nahim ati di chu. Hilai hi Isaac cha nop lou ngei ngei le apa toh khat beng jong le thi di chu. Lo, ajo mama ahi vang. Thunung tah, maicham a, apan abol bang bang a alup pa chu Jesu toh vet kai chu. Hethem u chu na. I Pakai Jesu Christa in Pa, hiche khon in kakoma kon in chonmang in. Ama vang keima lunglam hilou, nangma thu thu hijo hen ati pa hi Isaac toh tekah ahi chu na. Ele chulai tah chun Jesu Christa eiho ding athi tan na. Ele chulai a Isaac chu punggo thilto dinga akoi a, alkalem a akan a, sutlih dinga, achemcha alap hita chu, asutlih got ta chu. Asutlih a achemcha alap a aga sut got lai tah in. Hebrew te Torah khun hitin asei ji. Eiho commentary ho hilou na. Hebrew Torah khun. Hiche lai tah chun, kum 100 jouva anei chapa khat seh seh chu. Hilai a punggo thilto a to jeng pa chu, vantil in adou jou pon, vantil mitlhi chu ahung leng lha in. Abraham chun asut jeng vangin, achemcha chu asep kha nai le ajun mangin asun kha tapoi ati chu. Na. Tua kasei nom pa chu, ele. Eiho, theologian dungjuiya vang chu. Hiche hi asut got hilou pi chu ong asut hita chu. Abraham in achapa chu asut jeng ahi, akhut kit lou ahi na. Hichea chu Pathen in Abraham ati hi chu. Amatpi hita chu, man hile atha ding ta chu. I Bible khu vet le, Abraham, nachapa chu nakhut a kit poi ati chu, asun tai ti chu. Kit lou ahi na. Abraham kinunghei in, akinunghei ahi. Vo kelngoi khat ana um a. Nang lah a kelngoi kihen khat ana um a, hiti chu. Nachapa chu kilah doh in lang ama joh chu punggo thilto toh tan ati chu. Pathen thangvah in um tahen. Hiche phat na achapa chu asut na. Hiche kelngoi chu punggo thilto a asut dih le. Pathen in avet na hile, Isaac athi tai, athi chu kelngoi ahi. Pathen mu a athi chu Isaac ahi, hethem chu na. Hiche banga tunia i Pakai Jesu Christan, eiho a dinga chamna, Pathen lungdamna chu ipi ham itile. Jesu Christa thi lai tah khu, Jesu thi amu lou chu nang thi amu chu, hethem a. Mi chonse ho ajeh chu, Jesun i chonset nau jouse, atahsa chunga apoh hita jeh chu. Jesu Christa hi mi chonse amu ta. Nang mi chonpha namu ta, Pathen thangvah in um tahen. Hijeh chun Pathen le mihem kicham ta. Hijeh chun reconciliation, Pathen toh mihem kichamna chu i tahsan ngai chu. Nale, agetna dinga, righteousness. Chonpha. Chonphan eisem tai. I Pakai Jesu Christa chu, ama natahsan pettah, ka Pakai Jesu Christa kei dinga thi ahi. Ama hi kei thakhel ahi. Ama katahsan a tonsot hinkemlou kanei ding ahi ti hi natahsan pettah chu, michonpha nahi ahitai. Pathen thangvah in umtahen. Righteousness. Rom bung 8 chang 1. Chutia chu Christa Jesu a um ho dinga themmo channa himhim umlou ahitai, atin. Aumlou hi. Nale. Hijeh chun tunia kei hi kakipana chu Evangelist Janglal hi michonpha chu. Ibola chonpha, ipi bol ham, ima bol lou. Natong lou a Pathen chonpha sem. Ibola sem ham, Jesu tahsan jeh a. Nale. Jesu katahsan pettah chu michonpha kahi ahitai na. Abana akona dinga. Akona dinga chun, Jesu Christa hi kei dinga thi a, chuteng le galjouva thokit ahi, athina le thokitna, athina le thokitna. Athina le thokitna. Jesu Christa hi kei dinga thi maimai hilouvin, athokit mong mong e ti tahsan ngai. Na, ajeh chu Jesu Christa thi hin, athi maimai hilou, athokitna hin nang themna chan chu, kei themna chan chu. Nale, masang laiyin Jesu tongkhulun kiti khat ana um ja kha diu bai. Jesu tongkhulun kiti khat ana um chu. Hiche Jesu tongkhulun kiti pa hi thilbol thei chu kati. Aphat phat na hi thil kisep hi chu. Pa jang ti jang kisep kit chu kati. Na. Jesu tongkhulun chu thil bol a bol thei. A upan jong atahsan behseh. Ka naopa hi Jesu hilou popo ka chapa thi an ti da. Thi chu. Avang atahsan teitei. Na. Ele ama hi mipi asei a. Thil kidang tamtah bol bol a, achaina hi. Ni thum e. Tarik ijat le kathi ding ahi ti ta. Athina ding date fix abol ta. Tarik ijat le kathi ding. Ni thum jou le kathokit ding ahi ti. Na. Ele, avat vat nu le asei tarik atep nikho chun ahung thi ta e. Thi ta bai ta chu. Asei ni a hung thi ta e. Athi phat na hi oi, asei ni na thi tai, ni thum mi le thokit ding ahi ta, vui ta na vui chu kati. Atuting nga nga jong le vui ta. Ni sagi nga jong le thou talou. Tuchan geiya Jesu tongkhulun thou talou. Atahsan jouse kichai ta. Nale. Hijeh chun Pakai Jesu Christa hi thina ma hen lang nang dingin thi hen lang kei din thi jong le thokit ta hile dinga kinepna um talou ahitai. Na. First Peter bung 1 chang 3, chang 4. I Pakai Jesu Christa Pa Pathen vahchoi in um hen. Ama mi lungset dungjui le athi a kona Jesu Christa thokit vanga kinepna hing, kem theilou, thengsel toi theilou, goulou dinga ihin kit leu ahitai, hichu vana kikheh khol ahi. Pathen in athu phattheiboh tahen. Hijeh chun tunia kasopite lah a kasei nom chu, Jesu tongkhulun athi atho talou jeh in asei u te chalai tai. Tunin i Pakai Jesu Christa hi athi maimai hin kichai tale, nanga dinga kinepna um talou ahitai. Jesu Christa thokit in kinepna eipeh u. Nale. Hijeh chun ka Pakai Jesu Christa hi kei din athin, chuteng le akivui in, chule athokit mong mong e ti itahsan nau hin, tunia themna ichan nau chu na. Thokit chungchang thudol themkhat gasei be leng. Hiche chung thu a, Fairbairn kiti ho. Na, chuteng le, Professor minthang tahtah ho Albert Ruppel kiti ho. Achule lekha sutna uva chu Fairbairn hin asei chu. Jesu Christa athokit tai ti hi Christian te hapen a pen uva Jesu thou tai ati sang uvin, Juda te thipchet a um hi ngei joi. Ne thei vai. Christian te Jesu thou tai ta, Christian te hapen a pen sanga Juda te thipchet a um hi ngei joi. Ipi aseina ham iti ahile, First Corinth bung 15 chang 3 a chun Paul in, i Pakai Jesu Christa athokit tai. Athokit jou nungin, amasapen in Kephas henga akilah in, abana seijui 12 ho koma akilah in, athumna sopi 500, eiho Bible a khun 5000 tin, chu khu typing mistake ahi o. 5000 khu 500 joh ahi o. Sopi 500 val ho lah a akilah in, alina dinga, aphat louva peng keima koma akilah in. Hiche chu ahetuh nangho nahiuve, Juda te atile. Koimacha hampoh ngam talou. Hethem uva. Athoupoi, ka imut kauvin, agumang uvin, adu ada tiu chu. Ahivanga, Solchah bung 1 chang 3, chang 4, chang 5, chang 6, chang 7 sim tang. Hia khu, sopi 500 val, Juda lamkai mi 500 hung kikhom lah chu, Jesu hung dingdoh ta chu. Athi jou nung, atho kit nung chu. Ahile chua hi, Pakai, tua hi Israel lenggam nakiledoh sah kit ding hitam, ti dohna neiu chu. Hethem uva. Jesu in hiche chu Pa pe, keima pedoh le ahipoi. Pa in achama pe ding chu. Keima thu ahipoi. Amavang, Lhagao Theng nachung uva lhun tengle nanghon tha nanei ding. Judea gam, Samaria, chuteng le leiset kol ning li, kathu hettohsah napan diu, ati chu. Na, hiche laiya, sopi 500 val lah a, Pakai tua hi, Israel lenggam nakiledoh sah kit ding hitam atiu khu, athou kit tai ti approve chu. Hiche khu Paul in ahet chu. Hethem uva. Hiche jeh a chu, ahettoh hi, nangho, eyewitness, nangho nahiuve, ati lai tah, thip chan a um khu, ngei ahi chu. Hethem uva. Hia chu Fairbairn. Christian ten athou tai ti lhang sop sang, Juda te thip chan a um, angei joi. Hilai chu sei nei chu na. Hethem u chu na. Hiche jeh chun tuni in, i Pakai Jesu Christa hi, ibola thi ham. Athi ahile aphatai. Cross a kikhat beh chun, athi thi chun, ana toh chai tai. Kivui angai lou pi, kiva pat chun, van langa leng tou jing le. Akichai chu la. Na, ibola kivui ham. Akivui na hi ajeh. Ajeh a isei u First Peter bung 1 chang 24 a. Aman eiho chonsetna chengse, ama tahsa chunga apui. Jesu Christa mi chonse ho chonsetna kisem a. Atahsa chunga chu chonset apoh ahi tah jeh a chu. Hiche chonset chu van khopi lutpi thei hita lou ahi. Hethem chu na. Hiche jeh a chu ama chonset chu. Lhan a chu vui manga um ahi. Na. Hiche a chu ahung thou kit pa chun mi thah ahi chu. Hethem uva. Lhagao vouva ama chu, ni 40 leiset a um a, mun get na kilah ahi na. Hiche jeh chun hiche hi, akona Jesu Christa thina le thokitna hi, natahsan ahile, nanga dinga kinepna ahi, ti chu kasei doh nom ahi na. Abana, asomma le achaina dinga. He's come again. Keima puiya hung kit ahi. Hung kit ding ahi. Hung kit ding na. Jesu Christa hi athokit maimai lou, thokit jou nung ni 40 leiset a um in, mun get a kilah in, chuteng le ni 40 jouvin vana akal in, ni 50 lhin ni in, Pentecost in Lhagao Theng ahin sol in a. Hia chu Jesu Christa Galilee gam a chun, mihon avet pet tah uvin, Jesu Christa chu meikang talai in atol mang tai. Hiche jou nung chun pon vamsil, vantil ni ahung leng lhan. Galilee mite ho, ipi nabol uva, van lang navet vet u ham, ibola van lang navet vet u ham. Tunia namu Jesu Christa chu, vana akal namu bang bang uva chu hung kit ding ahi ti chu. Pathen thangvah in um tahen. Hiche chu ikinepnau chu la na. Akal namu bang bang uva hung kit ding ahi ti hiche ikinepnau tunia tahsan chate. Ama, eiho puiya hung kit ding pa, ikinepnau hiche chu tahsan ding. Kinepna chu tahsan ngai chu na. Hichengse chu natahsan teng le, nahinkhoa hi, Pathen sonlalna um talou ding. Nale, kasei banga chu, kapa in, Jesu Christa dinga thohnom anei ta chu, ajeh chu ahetchen chu la. Ahetchen jeh a Christa dinga ken jong ningkum khat Christa ding thoh tange ti phat na. Ajol lou ta. Nale, tunin nang jong Jesu toh nalheh lou le, najol lou ding, najol lou ding. Nang self control a chu, no hithei lou ding, nathisan a chang hita chu. Nangol leu ding tua hi ima hilou lai chu. Nahung kilhadoh nikho kho chu. Satan bottomless pit a pat a kilhadoh nikho nabah ding chu. Hoitah a. Kham athei in duchat toh chat chu. Akham athei jong seida tang u. Ani ho kisan hung kidu chai ji. Na brown sugar addict ho khun. An ngol, an ngol a loi ho khat a nepi ho khat a gamu chu. Vahut jing. Aloi ho kisan ho duchat jing. Hiche a chu, tunia hi khamthei nangol nom ahile, naloi nagol naneh khompi ho jong ngol in. Amaho toh nakivop lou ngai ta chu. Jesu ni chu vannoi ti kikhen ahi. Na. Pastor Thangmul in la sem a chun, keima dinga kahin lai chun kakipah poi. Kaleng Christa dinga Isak maicham a kakilhan chun vangbohna tamtah kipana nalou. Kei a dinga kahin lai hin kipana kanei poi. Keimi, keisa keima dinga kahin lai hin lung-olna ding kanei poi, lunglhaina ding, kinepna ding kanei poi. Jesu Christa dinga kahin phat in vang tuni in ken jong kinepna kanei tai, Pathen thangvah in um tahen. Hiche jeh chun nangin jong Jesu a na um teng le vannoi thil lui ho jouse chu na dalhah ding ahi. Ama vang anom poi ti kasei nom ahi na, nom lou ahi. Tuni in ken vang, boi, ngol jeng in ti ho hi kasei ngam lou ahi. Jesu na tahsan le bou ngol in lang na. Hia kei sei jeh in ngol hih beh ta. Ajeh chu mi neh khat chu alol, botan kiti chu angailu. Hethem uva. Aha kihe chu. He, dailam lou. Hiche jeh chun tuni hin Jesu Christa jal a hi, o, ka Pakai Jesu Christa kei puiya hung kit ding ahi. Chonsetna behi lama ngah ho puiya hung ding. Chonsetna kana nei le, ka huhhingpu Jesu Christa ka tahsan man umlou ding ahitai. Kei jong tunin vannoi toh kikhen tange nati phat teng le chuchu chu na. La semtun. Ahahsa e, ahahsa e, gou thilpeh doh. Lhagao va dim vangbohna chang ding dalha lou thei lou, o ka goulu mangpha ti chu la. Hijeh chun tunia hi, lhagao malsom achan theina ding le, lhagao mi hina nachan theina ding le, Jesu Christa mi le sa nahi theina dinga, vannoi toh nakikhen ngai ahi. Pathen thangvah in um tahen. Hiche jeh a chu tunia hi, na Pakai Jesu Christa toh nakimuto theina dingin, khatvei review in bol ing kating, hiche kabol masang chun, thakhat hin sei beng kate. Tua hi complete salvation toh kahin sei tha ding ahitai. Huhhingna chamkim, huhhingna chamkim tiu te, chamkim. Huhhingna chamkim. Ipi chu huhhingna chamkim ham iti ahile, tunia hi, Jesu Christa hi, kei jal a, vannoi mihem a, nungah theng sunga hung peng a, ama hi 100% humanity, 100% God. Ama hi Pathen hina le mihem hina neikop ahi ti tahsan ding ahi na. Abana chun, kei jeh a thi mong mong, kei jeh a tho hi, Jesu thisan lonna hi kei jeh ahi tin itahsan ngai chu. Abana thumna dinga, kei thakhel a, ama hi kathi ding khel a, kathakhel substitute ahi ti itahsan ngai na. Abana lina dinga, kachonset jouse hi, aman asumbei tai. Kachonsetna jouse hi removal abol tai, asubei tai. Kei chonsetna, katahsanna chonsetna kanei talou ding ti ipom thei ngai chu nale. Abana chun angahna dinga chun, kachonsetna hi ngaidam maimai louvin, asumil tai, ageldoh kit mong mong talou ding. Nangpa jong hi, nikhat a kangaidam a tunia ipi bola brown sugar nana neh kit ham, ti um talou ding. Nale. Ijeh tia Pathen a song nakipedoh jongle khatvei chonset nabol jongle, He Pa, nei ngaidam nati a, hiche Jesu Christa natahsan pet a napengthahna pa hi tonsot namang mang talou ding tina hita chu nale. Hethem bai. Abana, ka Pakai Jesu Christa athina le, chuteng le ama hi, kei a thi mong mong ahi ti natahsan ding. Abana ama hin, katahsan pet tah chun, Jesu thi chun Pathen toh ikichamsah tan, kei Pathen toh kakicham tai. Pathen toh kakine tapon kei hi, tonsot meidil che talou ding kei ti natahsan ngai chu. Nahethem chu na. Abana, agetna dinga chun, righteousness. Chonpha neisem tai, kei tunia mi chonpha kahi tai. Evangelist Janglal banga chonpha um talou leiset chunga ipi jeh a Pathen a chonset ngaidam tah jeh a nale. Nang jong nachonsetna ngaidam nikho kho le nang sanga chonpha leiset a um talou ding ta chu na. Chonpha neisem tai. Abana chun, akona dinga chun, Jesu Christa kei ding a thin. Athi maimai hipon akivui in, akivui maimai hipon. Athoudoh kit tai. Gal jouvin victory, gal jouvin athoudoh kit tai. Abana, keima puiya hung kit ding ahi, katahsan le keima tonsot khopi lut ding kahi ti itahsan ngai na. Hicheng se chu natahsan pet tah chu, number one kahin sei tho ding ahitai. Hinna lekhabu a namin kisun ding ahitai. Hethem chu na. Hiche som natahsan pet tah chu, hinna lekhabu a namin kisun ding ahitai. Hiche hinna lekhabu a namin kisun chu, kithaimang kit talou ding ahitai. Pathen thangvah in um tahen. Revelation bung 3 chang 5. Ahing lekhabu a kona amin kathaimang kit lou ding ahitai ti chu na. Ele example, hinna lekhabu hi, hiche chu. Hinna lekhabu umdan gave u tina. Hiche hinna lekhabu hi, hinna lekhabu a khu, namin maimai kisun ahi hi, na date of birth jong kisun ahi. Hethem ba. Ken kachate khu date of birth, abon uva date of birth kagollhah chu khu hi chu. Ele kachate khu, kachate date of birth lah khu. Ka insah te chate jao dia. Ha? Ka inlhang te la. Jao lou di. Ka upa chate jao dia. No. Ka thisan a peng ho ka chate bou jao. Chulale. Hiche, a date of birth uva khu ka chate mi ko kigollha khu. Ka chate khat in ka lungtoh mama jeng hen lang ka chapa Lulu ham khat khun na example in. Kei mama ding boldoh hen lang, kei dounan hinkho hin mang khat a jong le. Ama hi, ka chapa hi, a min mo behseh jeng in, a min hi ka kahdoh ding tai. Ka chate lah a kon ka chapa chu a min ka kah thei de. No, no, ka kah thei lou. Ka chapa hetna sa, ka chapa hi poi kati le mi jou kahi chu. Nale, ipi ham ka bol thei, ka bol thei khat um chu. Ka cha hi vanga, taidoh theina ding right ka nei lou chu. Na, ka cha hi jeh chu. Avang ka bol thei um chu ipi ham. Cheh ba ka jep thei chu, punishment ka pe thei chu. Ong. Hia chu Jesu Christa na tahsan pet tah a, hinna lekhabu a, hicheng na tahsan a, hinna lekhabu a na min kisut pet tah chu. Pathen cha nahi ahitai. Na, hilai a khu, na min maimai kisun ahipon, na date of birth jong kisun ahin. Tarik ijat na ama hi born again. Ne ti mu chu na. Tila chu ama chu ama dinga hinga vannoi leiset thil mi ahing ahin. Tunin vang vannoi leiset thil da. Kei a dinga peng kit nahitai. Na pen nikho na date of birth jong van khopi a kisun ahitai. Pathen thangvah in umtai. Hichu kikah thei talou ding na le. Ama vang na bolkhel le punishment gotna na mu ding ahitai. Na, hinna lekhabu a min kisun ahi. Number 2. Jesu Christa na tahsan a, hicheng hi na tahsan pet tah chu Pathen cha hina chang nahitai. Rom bung 8-na, chang 24, chang 17 a pat na, 18 i vet na hile, hitin asei e, kan simdoh ding ahi. Rom bung 8-na, chang 17. Chang 11. Rom bung 8-na chang 17 a kan sim ding ahi. Na ngai vo. Chule, chate ihi jouse uva goulou ding ihiuve. Pathen goulou ding chule Christa toh loukhom ding ihiuve. Ama toh choi-atna i umkhom theina diuva, ama toh thohkhom ihiu le. Pathen in thu phatthei boh hen lang. Chang 16 hin sim kit ing kate, Lhagao chun amatah in eiho lhagao toh kithoh a Pathen chate i hetsah u ahitai. Hijeh chun chate nahi tah jeh chun ima jouse a goulou ding nahitai, Pathen thangvah in umtahen. Hiche jeh chun tunia hi Jesu na tahsan pet tah hi Pathen cha hina title na chan ahitai. Ahijeh chun van gou na lut ahitai tina ahi chu na. Athumna dinga Lhagao Theng a mahol kibol ding nahitai. Lhagao Ephesi bung 4 chang 30. Lhatdoh nikho dinga mahol na kinom nau chu Pathen Lhagao Theng ahi ti chu na. Seal kibol nahi. Ama mi le sa hi dinga, na tahsan pet tah chu seal kibol ahi tah jeh in na min kikah thei talou ahitai. Pathen thangvah in umtahen. Hiche chu pengthahna kiti chu na. Alina dinga Pathen hetna ahitai. Galati bung 4 chang 9. Nanghon Pathen nahet jeng goi lou, Pathen het te jong nahi tauve ti chu na. Tila chu nangin Pathen nahet, Pathen nang nahet phah lou chu tua hi. Amavang Jesu Christa na tahsan a, He Pa, kei hi nanga hitange nati a, Pakai angsunga na kipehlut pet tah chu Pathen hetna hi ahitai. Pathen thangvah in umtahen. Angana dinga, Pathen insung mite ahitai, Ephesi bung 4 chang 19. Tua kalin nangho chidang namdang nahi tapouve, mithengte chenkhompi Pathen insung mite nahi tauve. Family of God, Pathen thangvah in umtahen. Hijeh chun tunia hi Pathen insung mite nahi tah jeh in, Pathen insung mite meidil a che lou ding ahi. Nale, hiche pa chu na kipa ding tina ahi ta chu na. Asagina dinga, ama chu min thah khat kasutpeh ding ahi. Ama chu min lui, mi chonse pa hita lou ding, mi chonpha pa, chonpha eisem lai tah chu na. Ama chu chonphatna min eipeh diu ahi. Revelation bung 3 chang 12, ka Pathen van Jerusalem khopia kona hung kumlha tun keiman ama chu min thah khat kasutpeh ding. Pathen thangvah in umtahen. Hiteng le chun min thah nanei ding ahitai. Abana asagina dinga, tonsot um jing pengthahna hiu ahitai. Hiche phat teng le chun tonsot na um jing pengthah. Pengthahna kiti hi mang jiji um jiji hithei lou ahi. Na, First Peter hita sei chu la, First Peter bung 1-na chang 23 a chun, kemmang thei chi a kona hilouva, kemmang theilou chi a kona le Pathen thuhing le tonsot um jing pengthah nahiu ahitai. Pathen thangvah in um tahen. Hijeh a chu pengthahna kiti hi Jesu Christa hetang nati pet a chu mi pengthah nahi ahi. Hiche chu chomkhat jouva hilou, tonsot um jing, beitih neitalou pengthah ahitai. Ka pengthahna hi tonsot khopi toh kijop ahitai. Pathen thangvah in um tahen. Tonsot a um jing pengthah hitheina diu, tunin hicheng se hi tahsan hite. Hiche chu tonsot hin kemlou ineina diuva lampi ahi ti chu chomcha iseidoh hintin, Pathen in thutheng ichan cheh uva din phatthei boh tahen. Hichan chu kahin sei hintin, tuin oipu khut a phat jouse hin pedoh kit tang kate.